Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil amma ba'du. Qala an-nazimu wasyarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima wa amaddana bi asrarihima wa bikum fid daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita melanjutkan ngaji kitab Ruhul Mantiki, syarah atas kitab As-Sulam Al-Munawwarah. Wal hadfu fi ba'dil muqaddimati awin natijati li'ilmin ati. Wal hadfu dan adapun membuang fi ba'dil muqaddimati di dalam sebagian muqaddimat, premis-premis, awin natijati atau kesimpulan, li'ilmin karena diketahui, atin ialah datang. Atin ialah datang. Artinya di dalam silogisme itu kadang ada muqaddimah yang dibuang, entah muqaddimah surah atau muqaddimah kubro. Nah, membuang sebagian muqaddimah ini adalah boleh apabila sudah diketahui. Begitu juga terkadang kesimpulan itu di dalam silogisme dibuang, tidak disebutkan. Nah, membuang kesimpulan itu atau natijah atau membuang natijah itu boleh juga asalkan sudah diketahui. Li'ilmin, karena sudah diketahui. Watantahi, dan berakhir atau bermuara apa muqaddimat ila daruratin pada daruri. Ila daruratin pada daruri. Daruri ini adalah muqaddimah aksiomatik atau proposisi aksiomatik. Proposisi aksiomatik itu adalah proposisi yang kebenarannya itu tidak membutuhkan pada dalil. Itu yang disebut dengan darurah. 5. Karena sesuatu min daurin dari daur atau tasalsulin atau tasalsul qad lazima menyertai apa ma. Qad lazima sungguh menyertai apa ma. Kenapa muqaddimah itu harus bermuara atau berakhir pada muqaddimah daruriyah? Karena kalau tidak berakhir pada muqaddimah daruriyah nanti berkonsekuensi pada daur dan tasalsul. Sementara daur dan tasalsul itu termasuk perkara yang mustahil atau perkara yang tidak boleh terjadi, mustahil terjadi. Wal hadfu dan adapun lafaz wal hadfu mubtadaun ialah mubtada, fi ba'dil muqaddimati adapun lafaz fi ba'dil muqaddimati muta'alliqun ialah berta'alluq bil hadfi dengan lafaz al hadfi, bil hadfu dengan lafaz al hadfu. Wal hadfu ini yang di awal ya. Awin natijati adapun lafaz awin natijah ma'tufun ialah diatofkan ala ba'di atas lafaz ba'di. La ilmin adapun lafaz ilmin muta'alliqun ialah berta'alluq bi ilmin. Nih keliru kayaknya nih. Biatin sebenarnya. Muta'alliqun ialah berta'alluq biatin dengan lafaz atin. Atin adapun lafaz atin khabarun ialah khabar. Wa tantahi ail muqaddimatu harus berakhir muqaddimah premis itu ila daruratin pada darurah, pada premis aksiomatik. Ila daruratin adapun lafaz ila daruratin muta'alliqun ialah berta'alluq ditantahi dengan lafaz tantahi. 5. Ma adapun ma ismu mausulin ialah isim mausul. Min daurin adapun lafaz min daurin muta'alliqun ialah berta'alluq bilazima dengan lafaz lazima. Lazima di akhir ni qad lazima. Au
Tasalsulin, adapun lafaz au tasalsulin ma'tufun ialah diatofkan ala daurin atas lafaz daur. Qad lazima, adapun lafaz qad lazima silatuma ialah silah dari ma mausul yaitu 5. Silah isim mausul ma. Qala syarihu, berkata siapa syarih? Zakaron nazimu, menyebutkan an-nazimu siapa nazim Asy-Syaikh Al-Akhdari annahu, bahwa sesungguhnya sya'an yajuzu boleh hazfu ba'dil muqaddimati, apa membuang sebagian premis-premis lil ilmi, karena diketahui bil mahdufi, dengan sesuatu yang dibuang. Jadi apabila premis itu diketahui, maka boleh dibuang di dalam susunan silogisme, baik itu berupa muqaddimah surah maupun muqaddimah kubra. Wahakadha, dan ialah seperti yajuz, dan ialah seperti hadfu ba'dil muqaddimat an-natijatu, adapun natijah boleh juga membuang natijah. Natijahnya apabila sudah diketahui, maka boleh tidak disebutkan secara eksplisit, secara jelas. Famin hadfil muqaddimati surah, maka ialah sebagian dari membuang premis minor, qauluka, adapun perkataanmu. Qauluka, adapun perkataan. An-nabasyu akhidun lil mali khufyatan. An-nabasyu, adapun an-nabash, nabash ini adalah pencuri kain mayat. Pencuri kain mayat, ketika mayat itu baru dikuburkan, maka digali kuburannya, lalu kain kafannya diambil. Maka pencuri kain kafan mayat ini disebut dengan an-nabash. An-nabasyu, adapun pencuri kain kafan mayat, akhidun ialah mengambil lil mali, terhadap harta, khufyatan secara sembunyi-sembunyi. Wa kullu akhidin lil mali khufyatan sarikun, dan adapun setiap orang yang mengambil lil mali, terhadap harta, khufyatan secara sembunyi-sembunyi, sarikun ialah disebut sarik, disebut pencuri. Wa kullu sarikin, dan adapun setiap pencuri, tuktong ialah dipotong, yaduhu apa tangannya sarik. Kesimpulannya, fan nabasyu, maka adapun nabash, tuktong ialah dipotong, yaduhu apa tangannya nabash. Faqaulukah, maka adapun perkataanmu, ini penjelasan muqaddimah surah yang dibuang di mana letaknya. Faqauluka, maka adapun perkataanmu, wa kullu sarikin tuqtong yaduhu huwa muqaddimatun kubra, adalah muqaddimah kubra atau premis mayor. Premis minornya mana? Atau muqaddimah surahnya mana? Li muqaddimatin, bagi premis surah minor, mahdufatin yang dibuang. Wahia, dan adapun muqaddimah surah mahdzufah, an-nabasyu sarikun, ialah lafad an-nabasyu sarikun. Asalnya di mana lengkapnya? Wal aslu, dan adapun asalnya, antakula ialah berkata kamu, an-nabasyu akhidun lil mali khufyatan. Ini adalah muqaddimah surah. Wa kullu akhidin lil mali khufyatan sarikun. Ini adalah muqaddimah kubra. Kesimpulannya adalah an-nabasyu sarikun. Nabash adalah pencuri. Nah, an-nabasyu sarikun ini merupakan kesimpulan atau natijah dari an-nabasyu akhirun lil mali khufyatan sebagai muqaddimah surah, dan wa kullu akhirin lil mali khufyatan sarikun sebagai muqaddimah kubra. Nah, natijah ini sekaligus dijadikan muqaddimah surah bagi kias berikutnya, karena ini disebut dengan kias murakkab. Kias murakkab atau silogisme kompleks, lebih dari satu susunan kias. An-nabasyu sarikun selain menjadi natijah, juga dijadikan sebagai muqaddimah surah. Ya. Ini an-nabasyu sarikun sebagai muqaddimah surah. Muqaddimah kubranya mana? Wa kullu sarikin tuqta'u yaduhu. Kesimpulannya yaitu fan nabasyu tuqta'u yaduhu. Nah, an-nabasyu sarikun ini dibuang.
sebagai natijah juga dibuang, sebagai muqaddimah surah juga dibuang. Kenapa? Lil ilmi bihi, karena sudah diketahui. Dan ini boleh, tidak masalah. Membuang natijah, membuang muqaddimah surah yang sudah diketahui, itu boleh. Wa min hadfil muqaddimatil kubra, dan ialah sebagian dari membuang premis mayor, qauluka adapun perkataanmu, al insanu natikun, adapun manusia adalah berpikir, fal insanu hayawanun, maka adapun manusia adalah hewan. Al insanu natikun adalah muqaddimah surah. Sementara fal insanu hayawanun adalah natijahnya atau kesimpulannya. Nah, muqaddimah kubranya mana? Ini dibuang, lil ilmi bihi, karena sudah diketahui. Faqauluka, maka adapun perkataanmu al insanu natikun, muqaddimatun surah ialah muqaddimah surah. Wa qauluka, dan adapun perkataanmu fal insanu hayawanun, al insanu hayawanun natijatun ialah kesimpulan. Wal mahdufu, dan adapun yang dibuang muqaddimatun kubra adalah premis mayor. Wahiyya, dan adapun muqaddimah kubra yang dibuang itu wa kullu natikin hayawan, yaitu kalimat atau premis wa kullu natikin hayawan. Asalnya secara lengkap begini, wal aslu, dan adapun asalnya al insanu natikun, ini muqaddimah surah, wa kullu natikin hayawanun, ini muqaddimah kubra, kesimpulannya fal insanu hayawan. Namun ya, ini muqaddimah kubronya dibuang karena lil ilmi bihi, karena sudah diketahui dan itu boleh. Wa min hadzin natijati, dan ialah sebagian dari membuang natijah. Natijah itu juga boleh dibuang, ya. Boleh tidak disebutkan di dalam susunan silogisme karena sudah diketahui. Contohnya gimana? Wa min hadzin natijati, dan ialah sebagian dari membuang kesimpulan, yaitu adapun contoh al-alamu mutaghayyirun. Adapun alam itu adalah berubah. Wa kullu mutaghayyirin, dan adapun setiap yang berubah hadisun ialah baru. Al-alamu mutaghayyirun ini adalah muqaddimah surah. Sementara wa kullu mutaghayyirin hadisun ini adalah muqaddimah kubra. Kesimpulannya mana? Tidak disebutkan, dibuang. Kenapa dibuang? Karena lil ilmi, karena sudah diketahui dan itu boleh. Fi jawabi, di dalam menjawab, mad dalilu ala hudusil alam, ialah apa adapun dalil atas kebaruan alam. Nah, ada orang yang bertanya, al alamu hadisun, alam itu adalah baru. Mad dalilu ala hudusil alam, apa dalilnya atas kebaruan alam ini? Kemudian dikatakan al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadisun. Nah, mengatakan atau menjawab seperti ini sudah cukup tanpa menyebutkan al-alamu hadisun sebagai kesimpulan karena sudah diketahui. Faqaulukah, maka adapun perkataan al-alamu mutaghayyirun, adapun alam mutaghayyirun, muqaddimatun surah adalah muqaddimah surah. Faqaulukah, maka adapun perkataanmu al-alam mutaghayyirun, muqaddimatun surah ialah muqaddimah surah, premis minor. Wa qauluka, dan adapun perkataanmu wa kullu mutaghayyirin hadisun, muqaddimatun kubra adalah premis mayor. Wan natijatuh, dan adapun kesimpulan mahdufatun ialah dibuang. Wahiyya, dan adapun natijah, qauluka adapun perkataanmu al-alamu, yaitu al-alamu hadisun. Al-alamu hadisun sebagai kesimpulan dibuang karena sudah diketahui. Ini adalah contoh bagaimana muqaddimah surah dibuang, muqaddimah kubra juga dibuang, natijah juga dibuang karena sudah diketahui dan itu boleh. Dan itu boleh. Demikian penjelasan mengenai membuang sebagian muqaddimah atau membuang natijah. Semoga dapat dipahami dan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.